Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarsua ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesu-Kristo, apabubugtong anak na kenapu tayo. At immao darami ti Espiritu Santo. Inak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tay ket laytanen. Immulog tayan dagiti natay, nagunga ti may katlong aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapundo sadyay nga may mangukom kagit sibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak met Espiritu Santo, padcheck met sa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket kadantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot si sulisog, isalakan na kamket tirakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasabit ita, kitagnanayon nga wanting gana. Amen. Ti umuna a misteryo a naladingit, isuday di panagkararag ni Apo tayo a Jesu-Kristo, ken panaglinget na iti dara idjay minuyungan iti Getsemani. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi kipatinayon ng aldaw. Pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babae, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya,
ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas ipunganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi. Ispayan na kami ti apoy sa limpierno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadua a misteryo a naladingit, isuday di pa nakasaplit ni Apo tayo a Heso Kristo, a siraraked iti munmun a singit. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan nagatiamin na babae, tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan nagatiamin na babae, tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae,
ket ningasatan met ibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos sa laken ka. Sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos sa laken ka. Sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, niya po Diyos sa laken ka. Sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggan. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi. Ispalen na kami tapoy sa linferno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Iti may katlo a misteryo a naladingit, isuday di pan nakabalangat ni Apo tayo a Hesu Kristo, kadagiti matarumamis a sisiit. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawalen dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Hindi nakamet baybayan, amanubos ti subisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae,
ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas ipunganay kasamet ita, kentagnanayon nga wanting gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa dimpyerno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat a misteryo a naladingit, isuday di panagbaklay ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti inggit dagsen a krus a nagturong iti bantay Kalbaryo. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika tinenggasatan nagalian nga babae, ket tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wanting gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa dimpyerno. Alae mami nakararuat sa dilangit,
nang nangruna dagiti makasapul unay iti kaasim. Iti may kalima ay misteryo analadingit, isu daydi nadawel apan nakailansa ken ipapatay ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti kayo iti krus. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ipatinayon nga aldaw. Pakawalem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanlubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa limpierno, alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Salve na ina ti kaasi, biag samit ken ina nami, salve sikat kararagan mi, da kami na pagtalaw nga anak ni Eva, agpagpakasi kamken ka sumaynek, nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala kumakatalik mi, itayaw mo kadakam dagita matama manangaasi, ket inton malpas da ito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus abunga ti tiyan mo.
O manangasi umanaken unasamit a Birhen Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Jesucristo nga apumi. Amen. Kumararag tayo. Dawaten mi ken ka, o Diyos na apo. Tababaen di panangibabait, dinenggasatan kitagnanayo nga Birhen Maria. Kalakaman mi kumate agresat, asalunat ti bagi ken kararwami. Ket maragpat mi ti agnanayo nga kinagasat. Dayto ti dawaten mi ken ka, gapu ken Kristo nga apumi. Amen. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.